Nii, kõigepealt, kellel ei ole paberit ja pastakat, siis siit saate, mul on siin mõned võetud kaasa, tulge võtke, sest me teeme lõpus praktilisi harjutusi ja selleks on kindlasti vaja, et teil oleks paber ja pastakas olemas. Kas või põlve peal kirjutate, vahet pole, aga et te saate olulised märksõnad endale kirja. Et on siin 30 pastakat ja 100 paberit, kõik on ühesõnaga olemas, võtke julgelt. Nii. Sagime ära. Nii, teistel on, jah? Kui kellelgi nüüd ikkagi veel ei ole, siis ärge häbenege. Tulge. Okei, see on väga äge, mida Ingvar rääkis, sellepärast, et ta soojendas teid juba üles enesejuhtimiseks ja selleks, et olla iseenda parim terapeut. See teadvelolek ja teadvustamine ja selguse loomine, need on väga olulised komponendid. Ja ma räägin teile nüüd sellest, kuidas need panna päris elu praktikasse, et kui toimubki mingisugune kriisiolukord, keegi karjub su peale, nagu siin tuli näide on ju, või mingi muu selline hull olukord, kus katus täiega ära sõidab, et kuidas siis olla iseenda parim terapeut. Kõigepealt natuke tutvustan ennast ka, sest et ma ei tunne väga paljusid, kes siin on, et saame natukene tuttavamaks. Mina olen Maria, ma olen aastaid inimestega juba tegelenud vaimse tervise valdkonnas ja igapäevaselt, no mis ma teen, võtan inimesi vastu, teen koolitusi, laagreid, terapeute õpetan, raamatuid kirjutan, puudutamid saadet teen Anuga, ühesõnaga väga palju erinevaid projekte on, mis ma kõik teen. Ja nende aastate jooksul ma olen muidugi hästi palju praktilist psühholoogiat õppinud ja coachingut ja Tartu Ülikoolis psühholoogiat, ühesõnaga väga palju igasuguseid asju õppinud. Ja oma praktilise kogemuse käigus mul on kogunenud hästi palju selliseid tööriistu, praktilise psühholoogia tööriistu ja ma kavandasin nad kujundasin kokku nad ühtseks süsteemiks või struktuuriks ja lõin täitsa oma unikaalse teraapiameetodi, ma kutsun seda polüüteraapiaks. Ja täna ma siis teile räägin ka neid polüüteraapia võtteid või meetodeid, millega te saate iseennast aidata. Ma kohe defineerin ka, et mis see polüüteraapia täpsemalt on ja nii edasi. Aga kõigepealt väga oluline on, et te teeksite märkmeid. Isegi kui te juba teate seda, mida ma teile räägin, tehke ikkagi sellepärast, et psüühika töötab seda materjali, mida te siit saate, seda uut infot hoopis teistmoodi läbi, kui te teete märkmeid. Ja te mitte kunagi ei tea, millal teil on uuesti vaja neid märkmeid kasutada, et see on hästi-hästi oluline. Kui me räägime praktilisest psühholoogiast, siis kindlasti kirjutamine on üks väga oluline võti. Midagi ma tahtsin veel siin alguses öelda, aga mul läks meelest ära. Ühesõnaga, räägime polüüteraapiast. Et miks ma polüüteraapia üldse lõin? On sellepärast, et ma nägin, kuidas inimesed peavad aastaid hullult kannatades nagu endaga tööd tegema ja nagu ikka ei jõua selle tulemuseni, et ikka mingid mustrid korduvad, ikka need vanad emotsioonid tulevad tagasi. Ja ma tahtsin luua midagi sellist, et sa ei pea käima aastaid kuskil vestlemas, ja ikka pole tulemust, vaid et sa saad praktiliselt igapäevaelu keskel kohe endaga tööd teha ja tuleb see tulemus ka, mis kestab. Muidugi ma olen täiesti nõus sellega, mis Ingvar ütles, et kui sa tahad ikka täiesti korda ennast saada või oma sisemaailma läbi korrastada, läbi töötada, siis see võtab aastaid aega. Aga et saada sellist kannatusest tahaks kohe lahti saada, on ju. Et ei viitsi ju nendes pahades emotsioonides väga kaua püsida ja vot selle jaoks ma selle polüüteraapia tegingi. Polüüteraapias on väga oluline osa selguse loomisel, nagu Ingvar ka rääkis. Et polüüteraapia ongi siis selguse loomine nendest peidetud kahjustavatest seostest, mis meie psüühikas on. Inimene on seoste kogum. Kui ma ütlen teile näiteks päikeseloojang, siis te hakkate kohe mõtlema või teil tulevad pildid silme ette, et kus ma nägin kõige ilusamat päikseloojangut või kes oli minu kõrval, on ju, et seosed tekivad. Ja niimoodi ükskõik, millest me räägime, tekivad seosed, me oleme seoste kogum. Ja mulle väga meeldis, mis Ingvar ütles, et probleem võrdub arusaamatus. Kui me ei ole teadlikud nendest kahjustavatest, hävitavatest seostest, mis meie psüühikas on, siis me ei saa probleemi lahendada. Ehk siis puudub arusaamine, puudub selgus. Ja polüüteraapia aitabki luua selgust nendest ebatervislikest, kahjustavatest, hävituslikest seostest ja asendada need kahjustavad seosed positiivsete, tervislike edasiviivate seostega. Vot see on see praktiline aspekt. Sest tavaline kliiniline psühholoogia
leiab ka üles ju neid vestluse käigus, neid kahjustavaid seoseid, on ju. Aga kus jääb see asendamise pool? See, et kuidas oma psüühika ringi teha niimoodi, et ma igapäevaselt toimiksingi nagu hästi ja õnnelikult ja rahulolevalt. Et võt see on nüüd see praktilise psühholoogia nüanss seal juures. Ja mis mulle veel meeldib polüteraapia juures, on see, et see on õpetus sellest, kuidas panna tööle see sisemine ressurss, mis meil kõigil on olemas. Meil kõigil on kaasa antud nende lapsepõlve kogemuste ja kõige sellega sinna me täna ei lähe kahjuks. Et need kogemused, mida me oleme kogenud, need on andnud meile mingi materjali. Need on kujundanud meie isiksuse mingisuguseks, on ju. Ja mina nimetan seda materjaliks, kaasa antud materjal või sisemine ressurss. Ja võt, kuidas nüüd seda sisemist ressurssi või enda unikaalset materjali enda kasuks tööle panna, seda õpetab ka polüteraapia. Võt. Nii. Nüüd kõigepealt, kui me hakkame rääkima sellest, et mis asi või tähendab, kuidas olla enda parim terapeut, siis me peame mõistma, et mis on nende vaimsete probleemide allikaks või niisuguseks kogemuslikuks allikaks. Et kui Ingvar ütles, et kogemused põhjustavad meile igasuguseid ebameeldivaid emotsioone ja me peame siis lihtsalt mõistma, et me oleme kohal, mina ise, kogeja, on ju, et siis me saame eraldada ennast sellest kogemusest ja siis kannatus justkui lõpeb. Siis vaatame natukene nagu täpsemalt, et mida me inimestena enda sees, enda peas, enda elus teeme, et need probleemid tekivad. Enne veel, kui ma hakkan neid asju rääkima, siis ma tahaks teilt küsida, et mille järgi te täna tulite siia sündmusele? Mis on teie jaoks kõige olulisem siit saada? Öelge läbi segi julgelt. Kas te tahate saada hingerahu, vastuseid, tööriistu? Mis te tahate saada? Tööriistu. Kas midagi veel on teie jaoks oluline? Võib-olla mõni vaimne teema, eriti näiteks ärevus või depressioon või et mida te tahate, et me siin nagu puudutaksime veel eriti? Depressioon. Kas midagi veel? Läbipõlemine võib-olla? On kellegi läbipõlemist? Viipa mulle korras, ma näen, et mis meil siin on. Okay. Nii, kas mingi teema on veel teile oluline, mille järgi te tulite? Okei, kusjuures mina kogesin ka borrelioosi, väga hullu borrelioosi. Ma saan aru täiesti, mida see nagu võib inimesega teha. Ma isegi olen mõelnud, et ma peaksin kuskil avalikult seda kogemust nagu jagama, et mida ma tegin ja kuidas ma sellest üle sain, aga see on hästi nagu pikk teema. Okei, selge. Hakkame siis peale, et mis on meie vaimsete probleemide allikaks. Teate, mul hakkab siin täitsa palav, aga ma ei saa seda ära võtta, sest mul mikrofon siin küljes. Ühesõnaga. Esimene selline väga karm asi, mida inimesed endaga igapäevaselt teevad, ma olen täiesti kindel, et teie ka teete, on enesereetmine. Ja sellest saavad alguse väga paljud vaimsed probleemid. Enesereetmine, mida see tähendab? See tähendab seda, et ma ütlen jaa, kuigi ma tegelikult tahaks öelda ei. Või siis ma kritiseerin ennast, vähendan ennast, mis veel? Ei väljenda oma vajadusi ära, ei väljenda oma piire ära, ei kehtesta oma piire ära. Kui paljud on kogenud selliseid olukordi, kus ei saa oma piiride eest seista või ennast kehtestada? Andke korra veel viibake mulle, ainult see pool nagu tõstab, siin tulid ka mõned käed. Okei. Jah, et see on nagu päris selline oluline koht ja mis on veel enesereetmine? See, kui ma annan ise endale mingeid lubadusi ja murran neid järjepidevalt. Ja need lubadused on nagu sellised mitte teadvustatud, et me ei sõnasta neid siin peas endale kogu aeg iga päev, et homsest hakkan trenni tegema või homsest ma magusat enam ei söö või homsest ma seda meest enam uksest sisse ei lase või mis iganes elulised näited sellised. Et me ei sõnasta neid, vaid need on kuskil nagu taga taustal, sellised ootused iseendale. Ja kui ma kogu aeg nagu murran neid ootuseid või lubadusi, siis lõpuks kehal, psüühikal, alateadvusel tekib selline tunne, et ma ei saa iseennast usaldada, ma ei saa ennast uskuda, ma ei saa endale kindel olla, sest ma ju nagunii reedan ennast jälle. Ma nagunii jälle ei saa hakkama. Ja sealt hävineb enesearmastus, eneseväärtustamine, miks ma peaksin üldse piiregi enam hoidma, sest ma ei saa sellega niikuinii hakkama ju.
Ja see saab alguse muidugi päris varajasest lapsepõlvest, need enesereetmise mustrid, et kelle pealt me seda kõike õpime ja mis eeskujud meil on ja nii edasi, et see on nagu täitsa teine teema, aga ühesõnaga, et hakata üldse teadvustama ära seda, et mis momentidel ja miks ma ennast reedan, see on nii oluline, sest kui te hakkate ära märkama, siis te saate selle lõpetada, siis te hakkate teadvustama, et mis on minu päris vajadused üldse, mida mina üldse päriselt tahan, vot see päris mina ise, millest Ingvar rääkis. Et kui need enesereetmise momendid ära lõpetada. Jah, siis järgmine, millest ma natuke juba rääkisin, selline hästi suur viga, mida inimesed endaga teevad, on see, et me ületame iseenda piire ja laseme teistel oma piire ületada. Me ei väljenda oma vajadusi ära, ei teadvusta, mida mina päriselt üldse vajan, sest me oleme nii harjunud tegema neid asju, käituma teiste inimeste vajaduste järgi, arvestama teiste inimeste piiridega ja vajadustega. Et see mina ise kaob nagu selle kõige sisse ära. Ja sellest tekivad väga suured vaimsed probleemid. Allaandmine elus, pettumine iseendas, elurõõmu kaotamine, motivatsiooni kadumine, kõik see. Tuleb sellest, kui ma ei teadvusta endale oma piire ära. Et selline väike kodune mõtestamine, mida te võite teha, pange endale kirja selline küsimus, et mis on minu piirid erinevates eluvaldkondades, millised on minu vajadused erinevates eluvaldkondades. Panedki endale kirja töö, armastus, tervis, ma ei tea, eneseareng, mis veel sinu jaoks on oluline ja mõtestad kirjalikult lahti. Ja muidugi seda mõtestamist saab teha selle kaudu, et sa mõtled, et milliseid piire on nagu ületatud või kus sa oled haiget saanud. Et siis on kohe hea nagu vaadata, et see on kindlasti minu piir või see on kindlasti minu vajadus, mis parasjagu karjub. Et kindlasti ma soovitan sügavuti kirjalikult lahti mõtestada need asjad, mis ma siin täna viskan teile hästi palju harjutusi ja küsimusi, sest sealt hakkabki tulema see, et päriselt läbi töötada see, mis sinu psüühikas toimub. Et lihtsalt niisama, kui sa mõtled, pole pointi, sellepärast, et aju paneb need vanad mustrid uuesti käima ja oledki tagasi oma harjumuste küüsis ja automatismide küüsis. Et saada ikkagi kuidagi sellelt vanalt rajalt välja, on vaja teadvustamist ja kirjutamine aitabki teadvustada ja treenida seda kõrvalt vaataja oskust, et mis minu sees siis üldse tegelikult toimub. Et treenida seda sisemist vaatlejat ühesõnaga. Et see kirjutamine on väga oluline. Siis mis on veel vaimsete probleemide allikaks, on traumaatilised kogemused, erinevad traumaatilised kogemused elus. Mis juhtub, kui inimene kogeb midagi traumaatilist? Psüühikas tekib mingi lugu iseenda kohta, mingi kahjustav lugu, mis hakkab aktiveeruma alati nendel hetkedel, kui on kas või väikenegi selline hirm, et see trauma võib uuesti, et ma võin uuesti seda traumat kogeda. Et see lugu hakkab tegelikult takistama sinu normaalset elu, jah, sellist rahuldust pakkuvat elu. Ma toon mõne näite. Et näiteks, kui on olnud koolikiusamisega traumaatiline kogemus. Kas kellelgi on olnud koolikiusamist? Andke julgelt märku, jah. Tegelikult paljudel on olnud, paljud ei julge lihtsalt öelda, sest see on nagu mingi, siis ma olen ohver, on ju. Ühesõnaga, et koolikiusamine, oletame, et sealt on toimunud mingi traumaatiline kogemus. See kogemus võib tekitada sellele kiusatavale sellise loo pähe, et ma olengi kiusatud, ma olengi tõrjutud, ma olen üksi, ma ei ole midagi kedagi väärt, on ju, ja nii edasi. Ja see kõik on selline hästi alateadlik, see ei ole teadvustatud. Ja see uskumus iseenda kohta, mis see hakkab täiskasvanu eas tegema? Igasuguseid imelikke asju, näiteks võib-olla see inimene mitte kunagi ei taha telefoniga helistada kellegile. Ta kohe kardab, ta ei taha silma vaadata teistele inimestele, ta ei lähe oma unistusi saavutama, ta isegi ei püüa oma eesmärkide nimel tegutseda, sellepärast, et ta kardab, et kui ta hakkab tegutsema, siis niikuinii talle öeldakse ei, võib-olla tema peale naerdakse, on ju, alandab teda keegi. Ja niimoodi jääbki see elu elamata. Et meil kõigil on neid traumaatilisi momente, isegi kui see ei ole selline üks suur moment, siis see võib olla lapsepõlves selline järjepidevalt pikaajaliselt kogetud valu, mis on põhjustanud siis mingisuguse järelduse meil psüühikas, mis juhib meid kogu aeg läbi elu.
Et sealt tulevad ka need erinevad vaimsed probleemid. Ja vaimsete probleemide all ma ei mõtle ainult ärevust, depressiooni, läbipõlemist ja erinevaid muid seisundeid, vaid ma mõtlen ka näiteks sõltuvused, ülesöömine, alkoholism, kõik sellised asjad tulevad sealt. Suutmatus ennast juhtida, suutmatus emotsioone kontrollida. Ja, et sellised teemad. Siis järgmine ongi lapsepõlve kogemused ja igasugused eeskujudelt õpitud mustrid, käitumisviisid. Eeskujud siis meie vanemad, vanavanemad, kes veel õpetajad võib olla. Et tasub enda jaoks kirjalikult mõtestada kodus, et paremini aru saada, millest minu psüühika koosneb. Mõtestada lahti, et millisena ma väiksena tajusin oma ema ja oma isa. Just nimelt tajusin, sest väiksena sa ei mõtle selle peale, et millised nad on ju. Sa tajud kuidagi midagi lapsena. Ja võt sellest tajumisest just tekibki see lugu, mida sa ei ole isegi ära teadvustanud oma psüühikas. Et pane kodus endale kirja, millisena sa tajusid oma ema ja isa, isegi kui nad olid kaugel, siis midagi sa ikka nende kohta kuulsid kelleltki, vanavanematelt võib-olla, et mingi taju tekkis. Siis samamoodi võib-olla sul oli lapsepõlves veel keegi oluline eeskuju, millisena sa teda tajusid. Ja te võite avastada sealt positiivseid ja negatiivseid asju ja tuua siis paralleele, et kuidas need tajumised sind täna mõjutavad. Võib-olla see, mida sa kõige rohkem oma ema või isa või kellegi teise eeskujus vihkad või vihkasid lapsena, on täna sinus hästi alla surutud. Aga sa käitud ise täpselt samamoodi, kuigi sa ei taha seda endale tunnistada. On ju? Et neid nüansse on nagu hästi-hästi palju, me täna sinna ei jõua minna, et ma pigem tahan teiega tööriistadeni täna jõuda, aga kui te tahate kodus hakata ennast lahti harutama, siis kindlasti need on need kohad, mida vaadata. Ja see on täiesti ohutu, need läbikirjutamised, lahtikirjutamised, et tulevad emotsioonid kirjutamise ajal, nutad, pole midagi, et need emotsioonid annavad märku, et sa tegeled millegi väga olulisega enda sees ja luba nendel lihtsalt välja tulla, et sa ei pea nendesse nagu kinni jääma, vaid jätka seda kirjutamist sellisel juhul, see on väga okei. Et psüühika töötleb läbi lihtsalt seda materjali, siis, mis on kinni olnud. Nii, siis mis veel on vaimsete probleemide allikaks, on järjepidev pettumine iseendas ja elus ka. Et kui me räägime elurõõmu kadumisest ja motivatsiooni kaotamisest, kas kellelgi on praegu elus selline seisund, et motivatsioon ja elurõõm on nagu kadunud? Ainult 3 kätt, ma ei usu, teised julge kätt tõsta lihtsalt. Ühesõnaga, tavaliselt nii on, et kui võõrad inimesed ühes ruumis, siis ei julge nagu anda märku. Arusaadav. Et elurõõm ja motivatsioon kaovad ära tavaliselt siis, kui ma olen pettunud iseendas, depressioon ka kusjuures tuleb sellest, kui ma olen pettunud iseendas elus, oma unistustes alla andnud, võt see on kõige olulisem, oma unistustes alla andnud, oma päris unistustes, nendes unistustes, mida mulle on öeldud, et kuule, mis asja, ulme, õudne, sükest asja küll ei saavuta. Mida sa üldse julged unistada? See on liiga suur unistus. Et need päris unistused. Ma mäletan, alles hiljuti mul oli üks inimene seansil, üks naisterahvas, kellelt ma küsisin, et ta on hästi sügavas depressioonis ja mitte midagi ei jaksa, ei suuda teha ja õpib müüki ja tegeleb ühesõnaga mingite sellise müügivaldkonna asjadega. Ja siis ma küsisin, et aga mida sa päriselt tahad? Ta kõigepealt isegi ei julgenud seda mulle öelda, kuni ta siis lõpuks ütles, et ma tahaks oma hotelli teha. Aga see on liiga suur unistus, ma ei saa seda teha. Ja siis, kui me hakkasime sinna vaatama, et kuidas see nagu oleks võimalik tegelikult või miks sa ei usu sellesse, et mis need takistused on ja hakkasime seda lahti võtma, siis ma nägin, kuidas järjest rohkem tema silmadesse tuli sära tagasi ja rõõm tagasi ja usk tagasi ja kuidagi nagu see elujõud, et isegi kui sa mitte kunagi ei saavuta seda oma unistust, siis vähemalt selle poole püüdlemine teeb sind õnnelikuks. Kui sul on valida, et kas sa elad õnnetult, annad alla ja lihtsalt, ma ei tea, annad alla on ju pettud elus, raiskad oma elukogemuse ära või versus see, et sa kasutad seda elu ja endale antud ressurssi
millegi loomiseks, mida sa päriselt naudid. Ja vot see päris mina, millest Ingvar ka rääkis, see päris mina tuleb välja eheduses siis, kui ma kuulan seda loomulikku tõmmet millegi suunas, elu suunas või mingite tegevuste suunas, mis tuleb mul kõige paremini välja, mida ma tõesti naudin, mis on nagu selline kergusest tulev tõmme. Vot sealt tuleb see päris mina välja. Et ma usaldan elu ja usaldan seda niisugust loomulikku head tunnet, mis mind paneb tegutsema. Nii, et see järjepidev pettumine ühesõnaga ja mis te võite jällegi kodus teha, et panna endale alguses kõigepealt kirja, et miks ma olen iseendas pettunud ja miks ma olen elus pettunud. Ma usun, et kõigil on neid momente. Aga loo endas selgus, vaata nendele asjadele otsa, sest kui sa selgust ei loo, siis sa ei saa mitte midagi ette võtta, sa ei saa muuta. Ja vahet pole, kus sa oma elus praegu oled, vahet pole, kui vana sa oled, noor või vana, vahet ei ole, et kõike saab muuta, kõike saab korrastada. Absoluutselt. Siis järgmine vaimsete probleemide allikas on frustratsioon. Frustratsioon on siis, kui sul on mingi eesmärk ja tegevus selle eesmärgi suunas on takistatud ja sa koged kogu aeg takistust ja see kestab, muud kui kestab, siis tekib pettumus lõpuks. ja no ei jaksa, enam ei viitsi, annad alla ja oledki seal. Ja nüüd siia viimaseks ma olen alla toonud ka selle, et millest depressioon tekib. Me täna ei räägi, neid depressiooni seisundeid on erinevaid, on ju, ja ma ei soovita teil anda endale diagnoosi. Ei ole vaja, sest depressioon ei ole haigus, see on seisund. Jah, see võib tekitada ajukeemilisi muutusi või võib vastupidi tulla ajukeemilisest muutusest depressioon, on ju, igatepidi. Aga mis siis? Eelkõige ta on lihtsalt seisund. Seisund, mida sa koged mingite sündmuste tagajärjel oma elus. Ja seda seisundit saab muuta, see seisund ise ei ole põhjus, see on tagajärg. Nagu ükskõik milline muu emotsionaalne seisund, ärevus või läbipõlemine või kurbus, viha, need kõik on seisundid. Ja sellest saab välja liikuda uuesti. Et selles mõttes ärge nagu diagnoosi otseselt kinni jääge, isegi kui arst selle teile paneb. Et sellega tuleb muidugi tegeleda, aga mitte hakata ennast identifitseerima läbi selle. Et depressiooni nii-öelda valem, et kui inimesel on olnud eelnev pessimistlik meelelaad ja sellele lisanduvad reaalse elu ebaõnnestumised, siis on väga kerge depressiooni langeda, sellesse seisundisse kukkuda. Võt. Kas keegi kogeb muidu ärevust ka oma elus nagu tihemini, kui see on normaalne? Ma seletan siis selle ka lahti, et ärevus, millest võib tekkida, ma annan teile seoseid selle jaoks, et te saaksite need oma elus nagu üle vaadata ja korda teha. Ärevus võib tekkida turvatunde puudumisest lapsepõlves ja pikaajalisest enesereetmisest. Sest kui sa pikka aega ennast reedad, siis sul pole iseendaga enam turvaline. Ja keha lülitab sisse kaitsemehhanismi, et sa ei ohustaks iseennast enam. Ja ärevusega ta annabki nagu märku, et kuule, sa oled üle pannud praegu, sa oled liiga palju nagu möllanud, ennast reetnud, mida veel. Et ärevus on nagu iseenda eest hakkad kaitsma iseennast. Et sa ei saaks ohustada ennast, et sageli inimesed, kes pikka aega mingit pinget, mingit pinget nagu kogevad või alla suruvad enda tõelisi vajadusi, et siis tekib tagajärjena ärevus. Jah, ja läbipõlemine kusjuures ka väga sarnaselt, et kui sa pikka aega ennast reedad, siis võib läbipõlemiseni see asi viia. Nii, et te lihtsalt ei kuulaks, siis teeme ühe väikese mõtete korje kogumise. Võtke telefonid välja, skänneerige see QR-kood või siis minge slido.com ja kood on mina ise. See on anonüümne, te ei pea mitte midagi häbenema, tagasi hoidma. Nüüd, Raido, tule mul appi ka ühel hetkel. Ja ma soovin, et te paneksite sinna kirja, et millistes olukordades kipud sina ennast kõige sagedamini reetma. See on selline karm küsimus, aga vaatame, milles inimesed ennast kõige sagedamini siis reedavad. Et võib-olla te avastate neid vastuseid lugedes ise ka, et issam, mul on ka see, ma pean selle ära lõpetama, on ju. Et natukene koos nagu vaatame, mis meil siit välja tuleb. Jah, QR-kood peab olema praegu veel ees. Kuidas? Jah? Nii.
endale antud lubadustes. Ei hülga ennast üheski olukorras, seda ma ei usu. Seda ma ei usu. Hoian tagasi enda tõelisi mõtteid. Voodis, armudes, seda ma usun. Sõltuvustes, et ma tean, et ma tegelikult ei tahaks seda teha, aga iga kord, kui ma jälle teen, siis ma tunnen, et ma olen nagu, ei ole hakkama saanud endaga. Lubadused. Luban oma vajadustest rääkida, aga ei tee seda. Kui te kirjutate lubaduste andmisest, siis te võite jagada ka, et millistes lubadustes. Dieet, suutmatus ei öelda, ületöötamine, tehes tööd, mida ei armasta. Kui keegi midagi palub, et siis võib-olla tõttan appi, aga tegelikult tunnen, et issand, mul oleks endale vaja keskenduda. Ei suuda maiustustele ei öelda. Treeningus, töösituatsioonid, valu kannatades. No vot, päris sarnased teemad tegelikult, et töö käib siin päris palju läbi. Ja teiste vajaduste teenimine nii-öelda. Ei järgi oma unistusi. Lükkan asju pidevalt edasi. Väga tublid, et te niimoodi teadvustate ja julgete vastata. See on väga-väga hea. Jaa. Okei. Mis tunne praegu tekkis, kui te panite neid asju kirja? Tekkis natuke halb tunne või? Ebamugav. No kohe vaatame, kuidas sellest siis üle saada. Iseenda kuulamises. No hästi. Nii, kuidas me nüüd siit saame, Raido, edasi? Ja mis ma selle enesereetmisega soovitan, on see, et hakake pidama enesereetmise päevikut. Võtate väikse vihiku ja igapäevaselt hakkate märkama, kus ma ennast reedan. Ja iga kord, kui sa ennast reedad, paned selle kirja. Isegi kui see juhtub päevas 10 korda, 20 korda. Kui sa järjest ja järjest paned kirja, siis ühel hetkel sa lõpetad selle ära, sest sul hakkab iseenda ees nii häbi, nii vastik. Mõnes mõttes saab nagu kopp ette, et aitab sellest. Tekib nagu mingisugune selline, sa näed need mustrid läbi, mis sinu sees on. Ja kuidagi iseenesest see psüühika lõpetab selle tegevuse ära. Et aga selleks on vaja nagu sabast kinni saada nendel asjadel, sest et muidu see enesereetmine on nii automaatne, et sa lihtsalt teed seda endaga ja teed. Ja ei saa sellest lahti. Et ühesõnaga see enesereetmise päevik, ma väga soovitan seda pidada. Nii. Et selleks, et olla iseendale parim terapeut, on kõigepealt vaja aru saada, kes see terapeut üldse on. Kes teie jaoks on terapeut? Aitab mõista. Kes see tegelane veel on? Keegi, kes kuulab ära. Annab tööriistu. Võib-olla keegi, kes on hästi neutraalne, on ju? Mis veel? Ja just, et aitab sul teadvustada sinu ressursse. Ja. Mis veel? Üks väga oluline asi, nii? Ja väga oluline, küsib õigeid küsimusi ja peegeldab. Ja mis minu arust on veel hästi oluline, ta loob turvalise keskkonna. Kas sina lood iseendaga turvalise keskkonna, kui sul on mingi SOS või kriis? Või mis sa endaga hakkad siin peas tegema? On ju? Tavaliselt me hakkame ikka ennast, ma ei tea, materdama, sõimama, kritiseerima, no sõimama võib-olla päris ei hakka, kuigi ma tean, on inimesi, kes päris kohe nagu vihkavad ennast ja hakkavadki ütlema, ma vihkan ennast. Et on erinevaid seisundeid ühesõnaga. Et just, et seda nagu teadvustada, mida ma endaga teen, kui mul on raske. Kas ma mõistan ennast nii, nagu ma tahaksin, et keegi lähedane toetaja mind praegu mõistaks. Et samamoodi ühesõnaga iseendale olemas olla. Ja see viimane punkt ka, et terapeut aitab luua selgust iseendast ja olukorrast ja ennast paremini mõista ja aksepteerida. Et oma tunnetega ja selle looga, mida me oleme endale rääkinud terve elu, nende kogemustega, nende valusate kogemustega, mida me oleme kogenud,
need tuleb lihtsalt endas vastu võtta ja aksepteerida, et need on osa minust. Võib-olla mitte osa päris minust, see päris mina on see rahulik, on ju, positiivne ja nii edasi, aga osa minu isiksuse kujunemisest, et kes ma täna inimesena olen ja see on okei. Ja kui ma võtan selle vastu, siis kaob vastupanu ära. Ingvar siin lõpus mainis korra vastupanu, et emotsioonidega ei tohi võidelda. Kui vastupanu kaob ära, siis ma saan vaadata edasi, et mida ma selle materjaliga nagu peale hakkan. See sisemine materjal, millest me enne rääkisime, et kuidas ma saan enda ressursid enda kasuks tööle panna. Muidu ei saa. Kui on vastupanu ja võitlus oma tunnete ja kogemuste ja valuga, siis sa jäädki sellesse lõksu, sellesse halba olukorda. Ehk siis see aksepteerimine ja mõistmine. Aga aksepteerimine ja mõistmine saavad tulla siis, kui sa lood selguse. On ju, päris palju nagu infot on siin praegu. Et vaatame üle need olulised sellised eesmärgid, mis inimene peaks endale seadma, kui ta tahab olla iseenda parim terapeut. Aga ennem. Kuna päris palju infot tuleb praegu ja see on väga oluline kõik see 1,5 tundi, mis me siin teeme, et treenida nagu seda oskust, et olla iseendale parim terapeut, siis anna oma psüühikale korraks märku, et sa oled hästi kohal. Aja ennast sirgu näiteks, istu natuke sirgema seljaga, et sa oled nagu sadulas, istud kindlalt nagu. et siis sa võtad paremini värskemalt seda vastu, mis tuleb. Nii, väga hea. Ma vahepeal tunnetan ja tajun, et kui te väga uniseks jääte, siis teeme väikse meelesseisundi värskendamise. Nii, et esimene kõige olulisem oskus, millest Ingvar teile rääkis 1,5 tundi, on eneseteadvustamise ja eneseanalüüsimise oskus. Tema nimetas seda kohaloluks. See, et ma suudan luua selguse enda sees. See on väga oluline oskus. Ilma selleta sa ei saa iseennast toetada. Sa ei saa lahendada ükskõik millist elulist probleemi, kui sul ei ole eneseanalüüsimise ja eneseteadvustamise oskust. Ja seda tuleb treenida. Ja seda me treenimegi esialgu läbi kirjutamise. Kui sa oled ikka põhjalikult ennast igatepidi läbi kirjutanud, kõik lapsepõlve teemad ja igasugused olulised küsimused lahti kirjutanud ja igapäevaselt ka võib-olla mõtete, emotsioonide päevikut pidanud, et õppinud ennast üldse kõrvalt nagu nägema, mis tunded minu sees on, mis vajadused mul on, mis mõtted mul peas virvarritavad. Tavaliselt, kui inimesed minu juurde seansile tulevad, siis see on üks esimene harjutus, mis ma neile annan, et palun 7 päeva järjest jälgi oma mõtteid ja tundeid, et sa üldse tuleksid iseendasse kohale, et sa üldse saaksid aru, mis sinus päriselt toimub, sest me ei saa muidu ükskõik millise muu harjutusega edasi üldse minnagi. Üldse ütlesin nii palju, et see on väga-väga oluline ja pärast seda 7 päeva sinus on arenenud palju tugevamaks see oskus ennast kõrvalt näha. Mina kusjuures teen seda harjutust kord aastas kindlasti. See 7 päeva niimoodi jälgin ennast, sest et ma ju arenen isiksusena kogu aeg edasi. Ma pean vahepeal nagu tšekkama, et mis minu sees praegu toimub. Kui on nüüd nagu aega mööda läinud, on ju, mis praegu minu sees toimub, et see on nagu selline, kuidas öelda, jah, et sa vahepeal nagu hoiad ikkagi neid ohje enda käes, jah. Et me ju kogu aeg areneme isiksustena. Nii. Ja see 7 päeva treenib sulle eneseteadvustamise oskust nii hästi, et sa pärast mingi perioodi suudad juba paremini ennast kõrvalt näha. Muidugi ma väga soovitan seda teha mitte ainult 7 päeva, see on minimaalne. Ma soovitan seda teha kauem. See on tavaliselt nende inimeste lemmikharjutus, kellel on ärevust palju, kellel on palju allasurutud tundeid, kellel on depressioon, kellel on läbipõlemine. Sellepärast, et läbi selle kirjutamise, isegi kui sa kordad oma mõtteid kogu aeg, läbi selle kirjutamise sa töötad nii palju endast läbi ja annad oma emotsioonidele tähelepanu, seega neil ei ole vaja sinu sees karjuda. Ehk siis sa võtad selle juhtimise nagu enda kätte. Et ma väga-väga soovitan seda nagu teha pikemalt, et ennast läbi töötada. Siis teine eesmärk, me ei ole veel harjutusteni jõudnud, vaata kui palju harjutused juba olete saanud. Ühesõnaga, teine eesmärk on väga oluline. Mõista, et olukorrad ja kogemused ei defineeri sind. See oli ka see, millest Ingvar rääkis, on ju. Et kogemus on lihtsalt kogemus, aga kes see päris mina olen? Sellepärast, et me väga tihti identifitseerime või seome ennast ära nende valusate kogemustega ja ka teiste inimestega, ka suhetega. Ja see on tegelikult inimlik, sellepärast, et psüühika otsib alati
mille kaudu ta saaks avalduda, mille kaudu ta saaks ennast kogeda. Ja siis me nagu, sellepärast me seomegi ennast olukordadega ära ja igasuguste juhtumiste ja ebameeldivate asjadega. Ja valusate asjadega me seome ennast rohkem, sellepärast et meil on ellujäämisinstinkt, me peame seda valu nagu rohkem mäletama kui häid asju. Et sellepärast me kaldume pigem siduma ennast ebameeldivate asjadega ja hakkamegi identifitseerima ennast. Mul oli üks sõber kunagi, ta oli hästi ülekaaluline ja ta ütles kogu aeg rääkis, et ta tahaks väga võtta kaalust alla. Ja siis ma küsisin talt, et aga miks sa ei saa võtta kaalust alla, mis takistab sind? Ta ütles, ta on nii palju proovinud, isegi on natuke saanud kaalust alla, siis jälle juurde võtnud veel rohkem. Ja siis uurisime igat pidi, et miks sa siis ei suuda võtta ja lõpuks me jõudsime sinna, et ta ütles, et aga kes ma siis oleks, kui ma ei oleks oma sõprade jaoks suur, ma ütlen mingi teise nime, suur Karl. Nii tugevalt identiteedis sees, ma olengi see suur Karl, kõik näevad mind nii, kes ma siis olen, kui ma see enam ei ole. Ja sellepärast see uskumus, see identiteedi lugu ei lasknudki tema kehal kaalust alla võtta. Et ühesõnaga, me identifitseerime ennast nii ära väliste kogemuste ja igasuguste nagu asjadega, et me ei saa selle pärast ennast aidata. See on hästi oluline asi, mida teadvustada, et kui teil on mingisugune raske valus olukord elus, siis kohe vaadata, et millega ma olen praegu nii ära samastunud, et ma ei saa sellest valust väljuda. Kas mingi emotsiooniga olen ära samastunud? Kas mingisuguse inimesega, suhtega, rolliga võib-olla? Näiteks väga paljud naised samastavad ennast ema rolliga nii ära, et nad muud elu ei kogegi enam ja siis nad on väga õnnetud, et tasakaal kaob elust ära. Vot, et millega ma olen nii ära samastunud, et ma enam väljapoole ei näegi, on see küsimus siis, mida endale praegu kirja panna. Siis 3. eesmärk on see, et ehitada endaga tugev suhe üles. Sellest me natuke rääkisime ka, et kuidas sa ennast kohtled, kui sul on raske. Ja kuidas sa ennast kohtled, kas sa sead oma piire, kas sa teadvustad oma vajadusi. Ja ma ei taha inimesi õpetada egoistlikeks, et ainult sinu piirid ja ainult sinu vajadused ei ole nii. See peab olema tasakaalus, sellepärast et sulle on ju oluline ka see, et sinu lähedastel läheks hästi. Muidugi on. Aga see tasakaal tuleb leida. Niimoodi, et sa oled oma lähedaste jaoks olemas, aga ka iseenda jaoks olemas. Ja sealt tekib see hea suhe iseendaga. Ja eesmärk 4, see on kõige raskem. Et teadvustada ja tuvastada need psüühikas peituvad kahjulikud seosed. Need kahjulikud seosed, mis ei lase sul õnnelik olla. Ja sellega me hakkame täna tegelema, et kuidas neid seoseid avastada. Aga enne veel räägime sellest, et mis on need suurimad takistused, miks sa ei saa olla iseenda parim terapeut. Sellepärast, et ja need tasub endale kirja panna ja meelde jätta ja kõik jutud, sellepärast, et kui elus te kohtate neid punkte, siis nendel hetkedel te peaksite kohe teadvustama, et nii, nüüd tuleb midagi muuta. Nüüd tuleb midagi muuta. Et kui need asjad avalduvad, siis te teate, et nüüd tuleb enda jaoks kohale tulla ja hakata rakendama tööriistu. Et esimene asi, et miks on keeruline endale parim terapeut olla, on see, kui katus sõidab ära. Kes on kogenud seda tunnet, et katus sõidab ära? Olete ju küll. Kõik inimesed on kogenud. Ja no mis sa siis teed? Katus sõidab ära tavaliselt sellepärast, et psüühikakaitse aktiveerub. Mingi väga tugev kaitse, mida sa oled traumakogemuses, psüühika on selle ehitanud selleks, et valuga toime tulla või traumaga toime tulla. Ja kui see aktiveerub, siis sa teed ükskõik mida, näiteks tardud või hoopis põgened ära või hoopis hakkad ründama teist inimest täiega. Ja niimoodi, et katus sõidab ära, sa ei teadvusta, mida sa teed, sa ei mõtle tagajärgede peale ühesõnaga. Ja võt selles olukorras teadlikkus kaob ära ja teadlikkus on vaja siis tagasi tuua, et saaks olla endale parim terapeut. See, millest Ingvar ka rääkis, ma tahan hästi palju nagu seostada Ingvari jutuga, et siis teil tekivad need praktilised niisugused ühenduspunktid. Nii, kui katus sõidab ära, sa märkad, et sa oled sellises emotsioonis, et appi ma ei saa millestki enam aru, siis tuleb astuda paar sammu tagasi kas või vägisi ja võtta endale see hetk, et luua selgus ja siis olukorda edasi lahendada. Siis järgmine punkt, miks on raske olla parim terapeut iseendale, on see, et keeruline on endaga aus olla. Täiesti arusaadav.
hiljuti just oli mul üks klient, kes ütles, et ma ei taha su koduseid ülesandeid teha, sest mul on nii häbi enda ees. Ma ei saa neid asju kirja panna, sest mul on nii häbi enda ees. Et võt see pettumus ja häbi iseendas takistab olla aus endaga, aga kui sa pole aus, siis sa ei saa näha läbi neid kahjustavaid seoseid. Jah, et siis sa ei saa ennast aidata mitte kuidagi. Siis järgmine, ongi nüüd see, et keeruline on näha läbi neid peidetud seoseid, sellepärast, et psüühikakaitsed on nii tugevad ja siinkohal muidugi oleks hea, kui keegi teine ikkagi kõrvalt nagu peegeldab mingeid asju ja aitab sul teatud nurgataguste taha vaadata, et on julgem, natuke turvalisem. Aga täna me räägime sellest, et kuidas ikkagi SOS-olukordades ja kriisiolukordades ennast ise aidata. Et kui sa ei saa kohe näiteks kellegi terapeudi või psühholoogi juurde aega, et keegi, kes peegeldaks sulle, siis kuidas ikkagi ise ennast aidata, et püüame nagu sellele keskenduda. Siis psüühikakaitsetest rääkisime, pettumus iseenda suunas. Siia juurde ma võib-olla lisaksin seda, et see häbi ja pettumus ei võimalda teil isegi näha teistsugust stsenaariumit iseenda elus. Et miski muu oleks sinu jaoks üldse võimalik. Et sa paned ennast nii nagu sellesse rolli, et ma olengi läbi kukkunud, ma olengi pettunud, et sa ei saa sealt nagu välja liikuda ja selle jaoks on ka vaja, et sa kas teadvustaksid ära, et sa oled sellises seisundis ja et see pole tegelikult reaalsus või et sa lased kellelgi teisel peegeldada. Et ühesõnaga saab iseennast aidata, aga see nõuab treeningut ja see nõuab täiega ausust ja sellist väga tugevat tahet, nagu sõltuvustegagi. Kui sa tahad mingist sõltuvusest välja tulla, siis samamoodi on ükskõik millise emotsionaalse olukorraga. Kui sa tahad sellest välja tulla, sul on vaja tahet, sellist samasugust tahet, millega sa aitaksid näiteks oma last, kes on mingisuguses halvas olukorras. Sa tahad nii väga teda aidata, sa oled nõus ükskõik mida tegema, samasuguse tahtega ennast aidata, siis toimib 100%. Nii, mis meil siin veel on? Tugevad hinnangud iseenda ja olukorra suhtes. See on ka probleem, miks on raske ennast aidata. Sest et me elame nende hinnangute prillide taga nagu nii tugevalt, et midagi muud ei näe. Ja muidugi emotsionaalne seotus olukorraga ka, et emotsioonid on nii tugevad, et ei saa nagu peast välja ja vaadata seda olukorda kõrvalt. Et need on need takistused, mis hoiavad meid tagasi. Nii, kuidas te ennast praegu tunnete? Kas on liiga palju infot või läheme edasi? Jah? Okei. See on nüüd viimane slaid, siis läheme praktika juurde. Väga mõnusa pika praktika juurde. Et mida peaks inimene siis suutma teha enda jaoks, et olla enda parim terapeut, just selles raskes olukorras. Esimene asi, seda te juba teate, aga kordamine kinnistab, on ju. Et tuleb tuua ennast tagasi neutraalsusesse ja teadlikkusse. Kui midagi juhtub, siis ära hakka üldse lahendama, kui sa oled emotsioonis. Muuda kõigepealt seisundit. Kuidas muuta seisundit? Jumala eest, kui sa oled madalas, halvas, kannatavas, valusas seisundis, kuidas saada ennast neutraalsusesse? Ingvar ütles, et pane emotsioonid korra kõrvale. Nii. Ja, see töötab teatud olukordades. Aga kui on ikka mingi väga hull olukord, mida siis teha? Allasurumine pole variant, sest see kahjustab. On ju? Lühiajaliselt võid korraks alla suruda, aga ühel hetkel nad tulevad veel agressiivsemalt välja. Mida mina soovitan? Võta vastu see seisund, see kogemus. Võidki endale kas või öelda või kirja panna, et okei, ma ei võitle enam, ma võtan vastu, et praegu toimub see, mis toimub. Nii, lepid nagu sellega. Aga ei lepi mitte niimoodi, et nagu annad alla, et alistud sellele, et okei, ma ei võta midagi ette, vaid võtad vastu, praegu toimub see. Siis teine asi, mida ma soovitan selles olukorras, kirjuta ennast välja. Kirjuta kõik välja, mitte ära ela või karju ennast välja, seda võib ka teha, aga see on lühiajaline vabanemine.
vaid just kirjuta ennast välja. Kõik need emotsioonid, kõik see valu, kõik need mõtted, kõik need hinnangud, süüdistused, iseendale ja teistele, kõik kirjuta välja ilma filtrita. Sest kirjutades, vaata, kui sa käsitsi kirjutad, see ei käi nii kiiresti nagu arvutis, on ju. See ei käi nii kiiresti nagu, ma ei tea, kaamerasse räägid või voice'i salvestad endale, on ju. Et jälle siis teadlikkus kaob ära, kui sa, mida kiiremini sa teed, siis teadlikkus kaob ära, on ju. Kui sa kirjutad käsitsi, siis sa oled täielikult kohal. Ja kirjutamise ajal on sellised psüühilised protsessid, et sa töötled selle materjali, mis sinu sees toimub nii läbi, et sa saad sellest lahti lasta. Et tõesti, ma soovitan, kui kellegile nüüd üldse käsitsi kirjutamine ei meeldi, siis nüüd ma ütlen midagi, mis on enamus inimeste jaoks naljakas, aga see on täiesti teaduslikult tõestatud, selline teadlane nagu Patson on selle ära tõestanud, siis mine istu peegli ette ja räägi see olukord välja peegli ees. Miks peegli ees? Sellepärast, et läbi silmade sa tajud, sa näed ennast, sa teadvustad ennast paremini ja sa saad nagu, sa oled kohal. Enese teadlikkus, enese taju, see päris mina kohalolu suureneb. Ja kui sa vabastad neid emotsioone kohalolus iseendaga, siis need ei tule enam tagasi. Võib-olla tulevad, siis teed uuesti ja teed uuesti ja võt pärast 4. korda enam ei tule. Et see oleneb, kui sügav muster sinu sees on. Aga see tõesti töötab. Et ühesõnaga, peegliharjutus, ma väga soovitan seda. Minul on vahel isegi see, et kui on mingi väga hull olukord ja mul ei ole palju aega, ma ei saa peeglite minna rääkima, ma ei saa kirjutada paberi peale, mis ma siis teen? Ma vaatan kas või korraks peeglisse, korraks endale silma, et ma tulen keskmesse sellega tagasi. Ja pärast õhtul tegelen sellega siis pikemalt. Vaata, et see on nagu minu ankur, mida mina kasutan. Aga seisundit muidugi saab muuta veel igasuguste asjadega, näiteks mingi hea küsimus, mida sa endalt küsid oma peas. Mingi küsimus, mis aktiveerib kohe sinus mingi jõu, mingi protsessi, mingi edasimineku. Siis muusikaga. Ma tahtsin enne just muusikat teile siia vahepausiks panna selle jaoks, et teil natukene nagu seisund muutuks ja olemine muutuks värskemaks. Et muusikaga kindlasti saab oma seisundit muuta. Jah, lõhnadega, igasuguste lõhnadega saab samuti. Vaata, et neid variante on erinevaid. Nii, oskus 2, mida tuleb teha, et olla endale parim terapeut. Lubada endal mõelda kastist välja, sest ainult siis tulevad uued ideed, mitte need ideed, mis alati tulevad. Me tahame uusi ideid, kuidas ennast tõsta välja sellest olukorrast, kus sa jälle oled. Jälle laps ei korista tuba ära, 3 korda juba ütlesin ja ma olen juba nii närvis, et issand jumal. Mida siis teha? Tuua keskmesse ennast ja mõelda kastist välja. Vaadake, seda ütles Ingvar ka, et tee midagi šokeerivat. Kui teine inimene karjub, Selle asja point on see, et sa šokeerid teist inimest ja tema sisekõne peatub. Ja isegi kui ta vihastub veel rohkem, siis see toob mingi switchi sellesse olukorda. Et selles mõttes, jah, see oli väga-väga hea point, et luba endal mõelda kastist välja, tee midagi, mida sa tavaliselt ei tee. See aitab. Ja, see toob uusi lahendusi, uusi vastuseid, uusi vaateid. 3. oskus on päris sarnane, et astu mugavustsoonist välja. Kui me kogeme mingeid emotsioone, mingit seisundit, mingit ebaõnnestumist korduvalt, kas kellelgi on sellist olukorda, kus kogu aeg mingi üks ja sama asi juhtub, kordub, osad noogutavad, siis mis see tähendab? See tähendab seda, et sa järelikult teed midagi kogu aeg samamoodi, et sa saad sama tulemuse. Järelikult on vaja midagi teisiti teha. Ja kuna mina ise olen nii kannatamatu ja nii kärsitu, siis ma tavaliselt teen midagi väga äärmuslikku. aga oma klientidele ma ütlen, et ei pea midagi äärmuslikku tegema oma olukorra lahendamiseks, et sageli aitab ka mingi väike muudatus ja juba on uus perspektiiv. Isegi kui see muudatus ei ole otseselt seotud selle olukorraga. Lihtsalt näiteks teed midagi uut, mida sa mitte kunagi pole varem teinud. Ja pärast seda või selle tegevuse ajal vaatad seda probleemi ja te saate täiesti teistsuguse perspektiivi. Niimoodi see psüühika toimib. See väga-väga hästi töötab. Aga minule meeldib jah ekstreemselt kohe, sest ma ei viitsi väga kaua kannatada. ma tahan kiiresti sellest seisundist välja tulla ja olukorda lahendada ja mina teen kohe midagi hullu. Siis oskus 4. Sellest ka juba rääkisime, et ole endaga aus, hoolimata oma häbitundest ja kuidas mina seda teen. Tavaliselt ma kas lähen peegli ette või kui ma ei saa peegli eest seda teha, siis ma ütlen lihtsalt kõva häälega, et okei, et mis on see, millega mul on raske
praegu enda vastu aus olla selles olukorras, selles probleemis, selles väljakutses. Ja siis tekib niisugune ebamugav tunne, et ei taha nagu tunnistada endale. Ja siis ma ütlen endale, et okei, teised ei pea teadma. Ainult mina pean teadma. Et nagu see annab mulle mingi rahu. Et ma ei pea seda maailmale näitama, on ju. Ja kui ma seda iseendale ära tunnistan, siis tuleb rahu ja kergus. Siis ma võin seda teistele ka näidata, sest ma olen iseendaga leppinud ära selles osas. Et siuke väikene nõks, nagu väikse lapsega nagu mängid enda sees. Sest meie kõigi sees on väike laps. Ja ta tahab tähelepanu vahel. Et ühesõnaga, ole endaga aus. Oskus 5. See on minu lemmik. Ma täna hommikul mõtlesin, et mis on minu kõige suurem kirg. Miks ma seda kõike üldse teen? Sest ma nii väga naudin, kui inimesed on ehedad. See 5. punkt ongi, et luba endal olla ehe. Eile mul käis üks inimene, üks klient, kes kohe seansi alguses ütles, et ma ei taha hakata nutma. Ma ütlesin, miks? Ma olen nii kole siis. Siis ma ütlesin, mulle nii meeldib, kui inimesed nutavad, sest siis nad on ehedad. Siis nad on, see päris mina tuleb nagu välja, see päris nagu puhas olemus. Ja siis ta vaatas seda kohe teistmoodi. Okei, et sai mingi positiivse seose. Et luba endal olla ehe ja see ehedus tähendab jällegi kordan ennast seda, et mida mina päriselt vajan, mida ma päriselt tunnen, et mitte teha oma tundeid valeks. Jah, oma mõtteid, oma hinnanguid valeks. Praegu ma tunnen nii, praegu on nii, see on okei, mina olen mina. Et lubada endal olla ehe. Ja miks ma veel nii seda eheduse teemat nagu naudin ja tahan rõhutada, on see, et kui sa oled ehe, siis sa saad olla päriselt õnnelik. Sa ei saa kunagi olla õnnelik, kui sa mängid kedagi teist. See on see point. Või isegi me ei mängi. See juhtub, me oleme õppinud olema keegi teine, sest nii me jääme ellu, on ju, kui me kohaneme. Aga nii me ei saa õnnelikuks. Meie aju ei ole disainitud tegema meid õnnelikuks, vaid see on disainitud meid elus hoidma. Et sellepärast me peame alati olema hästi nagu kontrollivad oma aju suhtes, mida see meiega siin teeb ja ketrab. Voot, et ehedus, luba endal olla ehe. Ja viimane oskus on see, et anna endale aega, sest vahel on sellised probleemid, mida ei saa kohe lahendada. Käis minu juures üks mees, issand, täna tuleb nii palju lugusid meelde, tavaliselt ei tule nii palju lugusid meelde, aga võib-olla on vajalik järelikult kellelegi siin ruumis. Käis minu juures üks mees, kellel oli naisega väga raske olukord ja nad on aastaid koos olnud ja see olukord oli nagu lõpuks kulmineerunud juba nii hulluks, et mees ütles, et ei, ma olen nii ääre peal, ma pakin kohe asjad kokku, ma pean ära saama sealt õudne, on ju. Ja et ma pean mingi otsuse enda sees ära tegema, et siis ma kogen rahu. Niimoodi räägib mulle, ma pean mingi otsuse ära tegema. Ja siis ma ütlesin talle, et kuule, sul on 2 väikest last. Nii, võta nüüd rahulikult. Kas sa saad praegu otsustada, et sa ei otsusta mitte midagi ja annad lihtsalt aega? Sest tal oli vaja mingi otsus teha. Ma ütlesin, okei, otsusta siis, et sa ei otsusta praegu. Et vahel on väga okei anda endale lihtsalt aega, samal ajal hoides teadlikkust ja luues neid seoseid ja lahendades seda olukorda nagu enda sees teistmoodi. Sellepärast, et muidu võib ära hävitada millegi väga olulise enda jaoks. Mitte ainult nagu väliseid suhteid, vaid ka enda sees. Sa võid teha nagu mingi nii pöördumatu otsuse, et pärast terve elu kannatad selle pärast. Voot, et vahel on mõistlik anda lihtsalt aega endale. Ja seda siis ühesõnaga teadvustada. Nii, nüüd, enne kui me läheme edasi, ma soovin, et te paneksite endale kirja ühe olukorra, nüüd me hakkame harjutusi tegema, on ju. Ühe olukorra, mis on teie elus ikka veel lahendamata. Mingi väljakutse, mingi probleem, mingi mure, mida te tahaksite ületada. Pange see endale lihtsalt nagu kas märksõnana, et võt, ma võtan selle olukorra fookusesse, me hakkame seda olukorda nüüd lahendama. Te ei pea kellelegi teisele midagi jagama või ütlema, ärge muretsege, kõik on nagu väga turvaline. Aga valige välja üks olukord ja selle olukorra näitel hakkame siis neid harjutusi tegema. Aga kuidagi vastuseis selle olukorra suhtes, ei taha seda lahendada? No, siis praegu ei saa seda lahendada veel, siis anna endale aega, kuni sa suudad selle vastu võtta. Siis võta midagi muud. Et siis ei tohi seda olukorda võtta? No sa võid, on ju. Jah. Nii. Ja ma hakkan teile esitama küsimusi, mis on ühtlasi ka harjutused. Enne, kui ma hakkan küsimusi esitama,
siis on oluline teadvustada, mõista, et meie aju mõtleb läbi küsimuste. Kui ma ütlen teile 5 + 5, siis te ei suuda. Teie aju peab vastuse saama. On ju? Ma arvan, te kõik ütlesite oma peas kiiresti 10. Et aju lihtsalt on selline. Me mõtleme läbi küsimuste. Küsimus aktiveerib alati vastuse. Selleks, et elada õnnelikumat elu, esitage endale paremaid küsimusi. Kui te esitate endale küsimused, miks see jälle minuga juhtub? Miks ma pean sellist asja kogema? See ei loo väga mingit muutust või lahendust. Aga kui te esitate sellise küsimuse, et mida mul on siit õppida? Kuidas ma saaksin seda olukorda veel vaadata? Siis aktiveeruvad ju hoopis teised sisemised ressursid. Et küsimuste kaudu ühesõnaga me hakkame ennast uurima, seoseid looma ja enda psüühikamaterjali läbi töötama. Et selles mõttes need on harjutused. Nii, selle me valisime siis, et ühesõnaga valida endale ükskõik milline olukord, mida sa tahaksid hakata lahendama, mingi emotsionaalne väljakutse. Sellest me rääkisime, et ükskõik mis elus juhtub, on ju, et ennast neutraalsusesse tuua, kirjuta, ela ennast välja kirjalikult. Nii, sellest me võime praegu... Ei, me ei liigu sellest edasi. Meil on niimoodi mõnusalt aega. Et ma tahan, et te paneksite nüüd selle olukorraga seoses, mis te paberile kirjutasite, pange endale kõik märksõnad, võtame mingi 2 minutit ja kõik märksõnad niimoodi suvaliselt, mis tulevad ja kirjutage sinna välja. Lihtsalt paberi peal. Või kui teil on telefoni. Kõik, mis tuleb. Tunded, mõtted, hinnangud, kõik. Pange sinna korraks endale kirja. Ja kellel nüüd ikkagi paberit ei ole? Kellel ei ole? Ma toon teile, saadan teile, nagu andke julgelt märku. Ma tahan, et te saaksite teha harjutust. Tahad paberit? Vaata, kellel veel ei ole. Siis anna neile. Ja kui kellelgi veel ei ole, siis ma andsin Raidole veel pastakaid ja pabereid, et andke julgelt märku. Nii. Kõik, mis tuleb ühesõnaga. Ja see võib tekitada tundeid, emotsioone, see on okei, las nad olla. Et mina hästi tihti, ma lihtsalt nagu luban olla emotsioonidel. Ja samal ajal tegelen selle olukorraga teadlikkuses ikkagi edasi. Ja ühel hetkel need emotsioonid lihtsalt vaibuvad ise ära, et emotsioonidega ei pea tegelema. Mis nendega ikka tegeleda on? Las nad olla. Nii. Praegu te ei pea otseselt nagu mõistma, et mida need märksõnad tähendavad või mis nüüd sinna kirja sai. Lõpus kõik see pusle jookseb kokku. Aga te kindlasti võite ka nagu avastada või ehmatada, et issand, väga huvitavad märksõnad nagu tulid välja. Huvitavad just sellised. See kõik räägib midagi endast. Nii, lähme siis praegu edasi. See on üks minu lemmikuid küsimusi. Milliseks isiksuseks ma otsustan kasvada? Miks seda on oluline endalt küsida? Sellepärast, et me peame oma ajule ja psüühikale andma mingisuguse alternatiivi, mingi suuna, kelleks ma soovin kasvada, mida ma soovin peale hakata kogu selle materjaliga, mis mulle on elus antud minu psüühikasse. Mida ma selle materjaliga peale hakkan, milliseks isiksuseks ma tahan saada. Sest kui sa seda küsimust endale ei küsi, siis sa võid neid psüühikamaterjali nagu hullult läbi töötada ja neid valusid ja läbielamisi ja traumasid lahti igatepidi läbi mõtestada, on ju. Aga mis edasi? Et mingisugune suund peaks olema. Ja mitte see, mida ma tahan elus saavutada, vaid milliseks isiksuseks ma tahan kasvada, sest see tagab selle, et minu igapäevaelu on lõpuks õnnelik. Et minu suhtumine, minu maailmavaade, minu tõekspidamised, minu käitumine on ju, suhtumine iseendasse, milline ema ma tahan olla, milline partner ma tahan olla. Et see nagu aktiveerib selle isiksuse arengu ja samas aitab ka endale andestada. See, et sa näed, et ma tegelen, ma lahendan, ma liigun edasi. Ja.
et see on hästi oluline küsimus ja seda küsimust ma kasutan ka nendes olukordades, kui on mingi SOS, kui on mingi emotsionaalne asi, mingi olukord, mida ma ei oska lahendada, siis ma küsin endalt, et stopp, kõigepealt panen stopp, kõik see virvarr, mis toimub, stopp. Kuidas praegu selles olukorras käituks see naine, kelleks ma otsustan kasvada? Et ma loon nagu silla enda praeguse olemuse ja selle vahel, kes ma tahaksin olla, kuigi see on ka minu sees olemas, ja ma aktiveerin sellega oma sisemised ressursid selles probleemi olukorras. Sest et enda psüühikat sa saad ringi teha ainult väljakutsete keskel, mitte kuidagi ette valmistades. Ainult siis, kui see muster aktiveerub, siis saab teha ringi. Ja siis ma küsin endalt, et kuidas käituks praegu see naine, kelleks ma otsustan kasvada, aga see eeldab seda, et mul on mingi visioon juba olemas. Vot. See ma soovitan endal nagu täiega lahti kodus kirjutada. Aga praegu pange endale paberi peale kirja, et kuidas siis käituks see naine või mees selles olukorras, mis te valisite täna. Mida tema teeks? Kuidas ta suhtuks? Kuidas ta oma häält kasutaks? Kuidas ta keha kasutaks? Kuidas ta selle olukorra lahendaks? Mida ta ütleks? Pane esimesed mõtted lihtsalt, mis praegu tulevad. Et täna me väga sügavalt ei jõua teha, aga ikkagi teeme juba otsa lahti, et te saate selle kogemuse nagu kätte. Ja kodus siis kindlasti kirjutage lahti, milliseks isiksuseks ma soovin kasvada. Siin on üks trikk veel. See on nagu nii oluline, ma pean selle ära rääkima, mul ei olnud plaanis, aga ma pean selle ära rääkima. Ükskõik, millest te unistate, ükskõik, mida te elus tahate saavutada. Te saate selle siis, kui te kasvate selliseks isiksuseks, kes saavutab need asjad. Vastupidi ei saa. Saate aru? Kui te tahate suurt maja, palju naisi, ilusat autot ja nii edasi, meestel on see jutt praegu. Okei, naistele siis võib-olla suurt maja, palju lapsi ja koera ja kõik asjad. Naised tahavad palju mehi, väga okei. Nii, et just, et mitte diskrimineerida. Et siis mõelda, et milline isiksus ma peaksin olema, kes selle saavutab. Jah. Kui ma tahan saada miljonäriks, siis milliseks ma peaksin oma isiksuse kasvatama, et ma suudaksin miljoni teenida, et ma suudaksin selle luua oma ellu. Et ühesõnaga läbi isiksuse käib kõik ja sellepärast see on minu vaieldamatu lemmik. Ja kui seda isiksuse visiooni on raske kirjutada, siis võtke endale eeskujusid. Keda te imetlete ühiskonnast võib-olla või oma perekonnast, sõprusringkonnast. Temal tuleb väga hästi see välja või ma tahaks seda omadust endasse. Pane kirja. Et eeskujude pealt. Miks eeskujude pealt? Sest kui väike laps sünnib, siis ta õpibki ju eeskujude pealt kõike. Kogu maailma ta õpib eeskujude pealt. Et nüüd täiskasvanuna ka me saame seda sama trikki kasutada. Leida uued eeskujud. Kui meil lapsepõlves olid kehvad eeskujud, siis me saame nüüd uued eeskujud leida. Et see eeskujude trikk on nagu väga hea trikk. Nii, ma arvan, te saite midagi nüüd kirja. On ju? Nüüd pange endale kirja, kas ja kuidas sa oled ennast selles olukorras reetnud. Sest ma arvan, et probleemi ei tekiks, kui sa poleks ennast reetnud. Et tunnista endale nüüd ära, et seoses selle väljakutsega, seoses selle emotsionaalse probleemiga, mida sa praegu lahendad, kuidas sa oled ennast reetnud. Mis aspektis, mis juhtus, miks sa reetsid ennast? Milles sa oled ennast reetnud? Võib-olla näiteks, et ma ei kehtestanud oma piire selles kohas ära. Täpsustage ka, ärge jääge liiga üldiseks. Täpsustage ka, mis piire siis on ju. Või mis vajadused on väljendamata. Näiteks ma vajan, et ta teeks nii, ma vajan, et ta ütleks mulle seda. Hästi konkreetselt, sest kui te liiga abstraktselt seda vaatate, siis te ei saa lõpuks neid seoseid nagu kätte või seda lahendust ei leia. Väga mõtlikud näod. Kas see on siiamaani kõik arusaadav? Kui midagi on arusaamatu, andke kohe märku. Nii.
vahel need enesereetmise momendid võivad olla nii kavalad, nii trikiga, et võtab natuke aega, et mõelda. Sest me oleme võib-olla nii harjunud õigustama ennast ja õigustama ka teisi inimesi. Et siis on nagu natuke keeruline, et ta ju lõi mind sellepärast, et tal oli endal raske. Ma ei saa seda näidet tuua. Mul oli üks sõbranna, kes õigustas niimoodi, et sorry, mul lihtsalt katus sõitis ära ja sellepärast ma lõin sind kogemata. Mitte mind, kedagi teist. Et see nagu, jah, huvitav. Et me ei pea õigustama. Me võime tunnistada endale oma piire. Me võime tunnistada oma vajadusi. Ja samal ajal mõista ka teisi inimesi. Aga ikkagi mõista ka ennast, et seda tasakaalu otsida. Nii, lähme siis edasi. Jõuamegi piirideni. Mis on minu piirid ja vajadused selles olukorras? Pange endale see kirja. Ja ilma häbitundeta, ilma filtrita, mida ma päriselt vajan. Et seisundit muuta või? Et seda seisundit muuta. Et tulla natuke neutraalsusesse. Siis ongi see väljakirjutamine. On ju? Aega. No mina vaatan peeglisse. Teinekord ma ka hüppan. Tõesti, ühe koha peal lihtsalt hüppan. Et kõik see, mis nagu keha ehmatab natukene, peeglisse vaatamine ei vaata keha, aga mis keha nagu natuke nagu välja toob või kuidagi ehmatab ikkagi. See aitab kohe. Ja. Ma ei tea, külma vett jood. või et sa saad korra mingit muusikat näiteks kuulata või plaksutamine kohe aitab, nagu, et keha ehmatab ära või mingid sellised väiksed asjad nagu. Aga igaüks peaks mõtlema enda jaoks, et mida tema teeb, mis on talle hästi omane. Et mis kohe nagu aitab. Hingamine muidugi ka paljudele aitab. Mulle ka, aga mitte alati. et jah. Jah, ma ei tea, kas sa said vastuse. On ju. Pigem ma praktiseerin seda, kas või korraks panen paar lauset kirja, et see aitab, et ma tean, et ma võin selle juurde tagasi tulla. Pärast. Nii. Miks see kirjutamine on nii oluline? Sellepärast, et kui te jätate midagi oma peas õhku, siis see hakkab närima. Aga selleks, et ei hakkaks närima, lao see endale silme ette laiali, psüühika saab rahu, okei, see on mul siin olemas, ma võin iga kell sellega tegeleda. Et see tõesti rahustab maha olemise. Nii, nüüd tuleb mu lemmikküsimus. Millist vastutust ma selles olukorras väldin? Ka iseenda ees ja miks? Inimesed on meistervastutuse vältijad. Iseenda heaolu eest vastutuse vältijad. Kuigi ma olen täiesti nõus. Kui on mingi suhe, olgu see romantiline või perekonnasuhe või sõprussuhe, tööalane suhe, vahet pole, alati on vastutus mõlemal poolel, muidugi. Aga sina saad vastutada iseenda eest ikkagi, oma heaolu eest. Ja see tuleb ära teadvustada, et millist vastutust iseenda ees selles olukorras ma praegu väldin. Näiteks mul on vastutus, hakkan kordama ennast, oma vajadusi väljendada. Mul on vastutus oma piiride eest seista. Mul on vastutus oma seisundit muuta. Mul on vastutus, kuidas mina sõnumit edastan teisele poolele. See on minu vastutus. Kui sa edastad nii hästi kui võimalik, aga ei toimi. Sina oled selle vastutuse täitnud, aga mis on veel sinu vastutus selles olukorras? Kas andestada, kas empaatiline olla, kas lihtsalt võib-olla minna lasta? Et vahel on täiesti niimoodi kastist välja. Ja, mis on minu vastutus selles olukorras? Ja miks ma seda väldin? Kas selle taga on mingi ebamugavus?
mingi hirm, mingi häbitunne, pettumus. Täitsa võidki kirja panna, et ma väldin seda vastutust sellepärast, et ma ei taha kogeda seda, et juhtub see. Täitsa niimoodi võid tunnistada ära endale. Nii, midagi olete saanud kirja. Lähme edasi. Sarnane teema vastutusega, et mis on need ebamugavad tunded, mida ma selles olukorras väldin, või teemad, millele ma ei taha otsa vaadata näiteks. No ma toon väga lihtsa näite, see ei ole küll mingi väga suur katastroofiline olukord, aga ma toon selle näite, et isegi pisikestes ebamugavates olukordades võib neid asju olla. Näiteks ma ei tahtnud, see oli aastaid tagasi juba, ma ei tahtnud minna oma vanaemale külla. See oli tõesti juba mingi 8 aastat tagasi, ma ei mäletagi. Ja ma ei käinudki, mingi 3 või 4 aastat ei käinud tal külas, sellepärast et lapsena ta nii väga alandas mind. Ja ta oli nii negatiivne, et mul oli nagu raske seda vastu võtta ja ma ei tahtnud tegeleda nende tunnetega, ma vältisin neid tundeid, mis sealt lapsepõlvest tulid. See on see näide, et mis on need ebamugavad teemad või tunded, millega ma ei taha selles olukorras tegeleda. Enamus need küsimused, praktikad, kõik, mida ma teen, ma olen enda peal välja töötanud ja hiljem oma klientidega. Ma olen 10 aastat inimestega juba töötanud, selles mõttes hästi palju seda kogemust on nagu kogunenud. Nii. Nüüd lähme edasi. Nüüd tulebki see, millest ma just rääkisin, mida ma saaksin sellest olukorrast õppida ja kuidas see on mulle kasulik. Ja ärge vaadake nüüd neid küsimusi niimoodi, et see on mingi nõme küsimus, vaid võtke päriselt. Et päriselt ka oma südamega otsi seda vastust. Mis on mulle päriselt kasulik selles olukorras? Kuidas ma päriselt saan selle enda jaoks tööle panna? Niimoodi, et ma tulen sellest välja ja vaatan, vau, äge. Äge, et ma seda kogesin. Mis tekitab sinus need liblikad kõhtu. Kui praegu seda vastust ei tule, siis see on okei. Et kohe ei saa kõikidele vastustele küsimust leida. See on okei. Jätke see küsimus endale niimoodi kuskile siia kõrva taha ja hakake vaatlema inimesi, kes on sarnaseid kogemusi kogenud nagu teie ja sellest välja tulnud. Ja õppige nende pealt, kuidas nemad on selle enda kasuks tööle pannud. Nii. See on nüüd natuke keerulisem küsimus. Milline kahjustav lugu iseenda või teiste kohta takistab mul seda probleemi lahendamast? Ja see on nüüd see näide, mida ma tõin selle suure Karli kohta. See kahjustav lugu, aga ma olen ju see suur Karl. Ja see ei lase mul kaalust alla võtta. Kui sina vaatad nüüd seda olukorda, mis sul on, kas sul on võib-olla uskumus, et nagunii ma ei saa hakkama? See on kahjustav lugu, mis ei lase sul seda olukorda lahendada. See ei ole minu jaoks nagunii võimalik. Mis lood sul veel on? Ma ei ole väärt. Võib-olla mingi muu, võib-olla keegi ütles sulle lapsena kunagi midagi. Näiteks mul on üks teine sõber, tuttav, kes ei suuda oma tippsportlase karjääri saavutada, sellepärast et talle lapsena kogu aeg öeldi, kuule, sa oled mingi autist ju. Sa oled autist. Täna ta täiskasvanuna enam ei korruta seda endale, aga kuskil alateadvuses see lugu on ikka sees. Võib-olla teie leiate ka oma lapsepõlvest mingi sellise loo, mis sulle nii nagu omaseks sai, mis takistab sul nüüd seda olukorda lahendamast. Nii. Kui kohe ei leia, see on okei, jääb kodus tööd natuke mõtlemiseks. Kusjuures ma tõesti soovitan peegli ette minna neid küsimusi analüüsima, sest peegli ees tulevad nagu mingid sellised vastused välja, mida sa muidu välja ei mõtle. See on täitsa uskumatu. Ma ei tea, mis süsteem meil siin tööle hakkab.
peegelneuronid või midagi nad siin meil teevad, ühesõnaga. Aga jah, see hämmastav lihtsalt. Silma vaatama endale, jah. Nii, nüüd tuleb natukene silmi kissitada, teie näete paremini. Et ma olen teile välja toonud mõned sellised lahendusele suunatud küsimused. Need saadame slaidid teile pärast, et selles mõttes te ei pea neid praegu hakkama ümber kirjutama, aga mõelge need korra enda sees läbi seoses selle olukorraga, mille te nüüd valisite endale, mida te lahendate. Kuidas ma saaksin iseenda vastu olla leebem, empaatilisem selles olukorras? Ja see tähendabki just seda, mis ma teile enne ütlesin, et kas sa hakkad ennast mingi hullult materdama ja kritiseerima, on ju. Ja kuidas sa saaksid ennast paremini mõista? Ja kuidas see olukord laheneks, kui sa oleksid endaga empaatilisem? Kuidas sa siis käituksid? Hoopis teine lugu. Jah. Aga kas neid kõiki küsimusi ja see tehakse kõik nagu ühe võttega läbi? Ei. Sa võid jupikaupa teha, aga sa võid ühe hooga teha läbi. Muidugi, kui sul on ikka mingi väga suur probleem, millega sa ei ole nõus enam elama, siis võtad ühe päeva, keskendud ja kirjutad. Mul oli üks selline klient, ma andsin talle kõik võimalikud tööriistad kätte ära, mul raamatus on ka enamus olemas kirjas, on ju. Ja nädalavahetusega tegi ära ja oli täiesti teine inimene, et see töötab. On mingid tööriistad, mida peab nagu pärast kordama, et kinnistada on ju endas natukene, aga jaa, on võimalik, aga seda ei pea niimoodi tegema, et võib jupikaupa ka teha muidugi. Et mina toon teile praegu võimalikult palju neid küsimusi ja tööriistu, et te leiaksite, mis teie jaoks kõige paremini töötab ja mida te saate nagu uuesti kasutada. Et võib-olla kellelgi on väga madal enesehinnang või väga selline harjumus ennast vähemaks, väiksemaks teha. Vot siis see küsimus, kuidas ma saan olla enda vastu leebem ja empaatilisem? Sinu igapäevane mantra, et sellega ennast treenida, on ju. Et sellepärast ma annan teile neid küsimusi hästi palju praegu. Neid on ju veel, neid tööriistu on tohutu palju veel, issand jumal. Me täna harjumustest, uskumustest, ma ei tea, lapsepõlvest, sisemist lapsest, kõigest sellest ei räägigi, on ju. Et meil on ainult 1,5 tundi, ma püüan teile anda seda, mida te saate kohe rakendada, mis teile kohe tulemusi toob. Nii, järgmine küsimus. Millise tasakaaluka tegevusplaani ma saaksin kavandada selle olukorra lahendamiseks? Tasakaaluka sellepärast, et ei pea ette võtma midagi äärmuslikku, midagi sellist, mis teie elu täiesti pea peale pööraks, on ju. Tasakaaluka, rahulikult, samm-sammult ja pane see kirja endale. Tuleb lahendus. Minu coaching õpetaja ütles kunagi seda, et kui sa lood selguse, siis vastused tulevad iseenesest. Seda ma tohutult nagu naudin. Nii, siis meil on 3. küsimus. Seda te juba teate, et kuidas lahendaks selle probleemi see isiksus, kelleks ma soovin kasvada, vaadata sellest perspektiivist, on ju, seda me tegime. Ahah, ma olen teile kõik oma lemmikud küsimused siia pannud. Järgmine, et millised on 4 põhjust, miks ma usun endasse, et ma suudan selle olukorra lahendada. Ülitõhus ja pange kohe need 4 põhjust kirja. Teeme selle läbi, sest see on nii tõhus. Näiteks, et sest ma olen järjepidev, sest et ma olen, ma ei tea, sellega juba nii kaua tegelenud, et ühel hetkel ma läbi murran. või mis need 4 põhjust on, miks sa usud endasse, et sa saad selle probleemi lahendamisega hakkama? Ei, võib rohkem ka panna. Valetada võib niimoodi, et natuke usud on ju ja natuke ei usu, see on okei, aga peaasi, et sa paned midagi. Võib rohkem olla kui 4, vähem ei või. Vähem ei või, pigem rohkem. Tavaliselt seda harjutust tehakse niimoodi, et mis on 4 põhjust, miks sa ei usu ja siis 4 põhjust, miks sa usud. Et seda võite kodus teha, sellepärast, et siis on psüühikal nagu see, et oh my god, see on lihtsalt mäng. Ja muidugi ma valin need põhjused, miks ma usun, on ju. Et siis need nagu hakkavad kuidagi rohkem tööle. 4 põhjust, miks sa usud. Ja keegi julge võiks need välja ka öelda. Te ei pea oma probleemi rääkima, ainult põhjused, miks sa endasse usud. Öelge üks vähemalt. Just neid on raske mõelda sellepärast, sest ma ei ole suutnud seda olukorda lahendada. Kuidas ma nüüd võtan need 4 põhjust, miks ma usun endasse? No näiteks, seda küll, aga millised sisemised niisugused oskused, omadused, iseloomuomadused sul on olemas, mis toetavad sind selle lahendamisel? Näiteks, et sa oled nii järjepidev, pühendunud või siis see, et tänu sellele, et sa oled nii
kannatamatu ja kärsitu, saad sa õppida kannatlikkust. Sellepärast, et ma küsin lahendusele suunatud küsimusi. Näiteks. Või siis see, et ma usun endasse sellepärast, et ma tahan seda lahendada. Et ma nii väga tahan seda lahendada. Just. Just, et ma olen ju sellest kõigest läbi tulnud. Ma olen seda kõike kogenud. Ma juba tean. Nii. Ja siis viimane küsimus. No neid on muidugi nii palju veel neid küsimusi, aga ikkagi tänane viimane küsimus, et kuidas ma saaksin sellele olukorrale veel vaadata? Millised võimalused veel on? Jah? Nii. Nüüd viimane asi, mis te peaksite endale meelde jätma, enne kui me hakkame kokkuvõtet tegema, on see, et te igaüks peaksite looma endale nendeks SOS-olukordadeks, nendeks kriisiolukordadeks mingisuguse plaani. Et kuidas oma seisundit muuta, milliseid küsimusi endalt küsida, täna te saite hunnikute viisi küsimusi, on ju, millist küsimust endalt küsida, millele keskenduda, millele fookus suunata, et see on see sinu nõks ja sa teadvustad selle ära, mida ma teen iga kord siis, kui ma lähen keskmest välja, kui mul katus sõidab ära, kui mul on mingi tugev emotsioon. Jah? Et sa lood endale selle oma mudeli, oma ankru. Väga oluline. Kui te nüüd vaatate seda olukorda, mille te valisite lahendamiseks, anna käega märku, kellel tekkis kas või natuke rohkem selgust, teadlikkust sellest olukorrast. Väga hea, väga hea. See on väga hea samm. Kui nüüd ei tekkinud, siis kodus kirjutage neid küsimusi põhjalikumalt läbi ja kindlasti peegli ette. See toob tulemuse, et võib-olla vaata, kui sa oled üksi, iseendaga, sa mõtled, süvened rohkem, on ju, ei ole võõras keskkond, on turvaline, psüühika avab ennast rohkem, et võõraste inimeste juures ongi seda võib-olla keerulisem teha ka. Aga kui juba natukene selgus tuli, siis see on väga-väga hea. See on samm edasi. Nii, ma ei lase teid veel ära. Nüüd tuleb veel üks slido. Palun logige jälle sisse ja andke mulle märku, mis on kõige olulisem taipamine või tööriist, mis sa tänasest kaasa võtad. Sealt ülevalt saab. Ja, siit saab ka. Oi, see on nüüd vale. Sorry, oodake, kohe tuleb õige. Ei ole. See on enesereetmises lido, vaata. See on õige, just nii, sellega logige sisse. Selle QR-koodiga. Kood on sama, okei. Nii. Ma nüüd ka istun. Kõige olulisem taipamine või tööriist, mida sa kindlasti hakkad rakendama. Kehtesta end. Yes. Julgus. Kirjutada end vihikusse tühjaks, väga hea. Teadlikkuse tõstmine. Peegel, väga hea. Kirjutamine. Selle kehtestamise kohta, kus juures, kuidas seda treenida, ma ütlen hästi kiiresti selle siia, meil on veel natuke, ei ole ka vist natuke on, ma ei tea, ühesõnaga, et kuidas treenida enese kehtestamist? Hakka kõigepealt endale vihikusse ennast kehtestama, et kui mingi olukord tekib, siis pane endale kirja, et mis see sinu piir praegu oli, väljenda kõigepealt endale ära ja siis tuleb see oskus, kuidas teistele seda harmooniliselt väljendada, et seda saab treenida. Nii, enda vastu leebe, ainult mina ise saan ennast muuta, võta vastutus, peegli ette, nii tore, et te peegli ette lähete, sest see peegliharjutus on tõesti oluline. Ma pärast võib-olla panen Eglele ka selle peegliharjutuse kirjelduse, et siis koos slaididega ta saadab selle teile, et mida seal ikka peegli ees teha ja mida küsida endalt ja millele fokusseerida, et see on väga-väga hea harjutus. See on minu lemmik, ma teen seda tõesti.
4 põhjust, miks ma saan hakkama, küsimused, elada enda jaoks, milliseks isiksuseks soovin kasvada. Ressursse lahendamiseks on meis endas olemas, kirjutamine, muidu ei teadvusta ennast, tõesti läbi kirjutamise te treenite ennast täiega meisterlikuks inimeseks. Väga hea. No, kas tuleb midagi veel? Kuulamine versus tundmine. Nüüd need inimesed, kes siin andsid käega märku, et on vist depressiooni, ärevust, läbipõlemist, kuidas teie praegu tunnete ennast? Kas on natuke selgust, kuidas ennast aidata? On. Kuidas? Ma tahan öelda veel seda, et see ei pea olema töö, see peaks olema eluviis. See peaks olema eluviis, see, et ma olen iseendal olemas, et see on nagu selline mõnus, mugav, loomulik, mugav see ei ole, aga selline loomulik endaga töö, et see saab osaks minu elust. Ja alguses see on natuke ebamugav, aga see läheb üle ja see rõõm, mis tuleb iseendaga kontaktist, on seda väärt, tõesti. Vot. Nii, kuulge äge, te olete tublid ja vahvad, aitäh teile! Minu poolt kõik. Aitäh. Aitäh. Ja kuulge, mul on ka raamat. Enesekasutusjuhend on minu raamatu nimi, kui tahate. See on hästi praktiline siuke tööraamat. Saate kohe kirjutada ka. Ja seal on teised harjutused ka, millest me täna ei rääkinud. Nii et on olemas. Küsimus. Nii, ja palun. Tead, kuna see on mu kirg, siis see andmine annabki mulle tohutult palju. Kui ma teeks vale asja, siis see võtaks mind tühjaks. Ja, ma tunnen ka nii. Ma ikkagi tunnen, et negatiivsus surub rohkem maha. Siis peab seal mingi lugu olema taga. Sest mina ei tunne seda. Seal peab mingi lugu olema, et miks siis, tead, minul kunagi oli... teiste negatiivsus või? Mul kunagi oli lugu, mille pärast ma pärast esinemisi tundsin ennast tühjaks ja mul oli selline lugu, et ma ei tahtnud tunduda ülbe ja siis ma hoidsin ennast hästi palju tagasi ja võt see tagasi hoidmine võttis mult ressurssi nii palju ära, et ma olin pärast energiast tühi. Jah, aga kui sa oled päris sina ise, päris ehe, naudid, mida sa teed õiget asja, oled selles flows, vookogemuses, siis ei tule ühesõnaga seda väsimust pärast, jah? Jaa, just. Et jaa, ma ei ole kunagi sellest aru saanud, kui mult küsitakse, et kuidas ma ennast laen. Ma ei tea. Ei, mul ei ole vaja. Vot, olgu nii, kõik, aitäh. Tšau.